1913 or mazé, 1913 mazé, zettór mazé First World War cúru óiye, híbar mazé, loráir mazé, zettór mazé America hoóde dec yían enter óiye, yar agottú Americar nam o nicana honómikká no accíl, super power hoóde ítara no accíl. America join óire aste aste tarare control goríbolla kucíc goijjé, oinno oinno dec ókkolor hátiyaror mazé estemal goríbolla kucíc goijjé. Engori tara uggúa zu faiyé de ki buli hoilé, añára hátiyar loi, añára manúic loiyóre, añára maincóre attack goríyóre oinno decor mazé influence gorí faijjum. En hoi tara aiyóre ze jiníc ítara banaiyóre aner, Caina hoóde dec yíane, e koum híbaye ze jiníc banaiyóre aner, super power bonibolla 1913 mazé yá hé toiyari ówa naddiya dilo de hone Americaye. Ítarattú wá foitte super power hétunor mazé ítara yíanor mazé kursi yíanor mazé aiyóre boiyé goi. Ei jiníc yían Cainar bútore aij foijjonto ar motta super power kengori boniyum, gura duniyare ar motta kengori ore hókumot goriyum.